Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 3 Zilyet. Nou demar bilten avek bann gran tit. Lotorite licensing pe travay lo en nouvo sistenm, hybrid licensing system. Sa sistenm pou permet lezot lotorite konsernen donn license zot menm. Hotline 141 ki dimoun i telefonnen pour okenn keksoz ki annan pour fer avek COVID-19 pe mars byen prezan, la ki Minister Lasante in kapab rezoud problenm resours imen ki ti pe annan sa de dernyen mwan. Loportinite lenvestisman ant Sesel e Lahongri e labours letid pour etidyan Seselwa dan sa pei i parmi bann size ki Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm Seselwa in diskit avek son omolog Ongrwa. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lotorite licensing, SLA, pe travay lo en nouvo sistenm, hybrid licensing system, ki pou permet lezot lotorite konsernen donn license zot menm. An se moman, tou license se SLA ki pe donnen. Demars in konmanse pour lotorite licensing transfer serten servis donn license avek bann lotorite ki spesyalize teknikman dan bann domenn spesifik, tel ki lanvironnman, lasante e komers. Sa hybrid licensing system ti ganny aprouve par Konsey Minis mwan pase. Zofisye Kominikasyon e Lenformasyon SLA, Michael Labonte, i eksplike ki sa sistenm pou donn pouvwar bann lotorite konsernen pour donn license serten kategori biznes. SLA, si en dimoun i fer laplikasyon pour farmasis, an konparezon, son laplikasyon i vin kot nou, parey ti pe fer e ki ankor pe fer ziska la. Son laplikasyon i vin kot nou, nou, nou pran sa laplikasyon, nou anvoy kot Minister Lasante, apre i annan en joint vizit ki ganny fer ant nou seksyon enforcement ek Minister Lasante, pour zot kapab war si sa landrwa i soutenir pour kapab fer sa biznes, me ler ou gete dan li menm, SLA i zis sa body ki la pe fer sir pour dir bann kondisyon lo license pe ganny respekte, me selman pour laprobasyon li menm la, pour gete si sa landrwa i met kriter, konmsi si sa, zot bann prodwi, kot pour, zot bann prodwi parey latizann, kot pour ganny stoke, si landrwa i oke. Sa basically bann travayer lasante ki pou kapab deside akoz zot ki bann teknisyen dan bann field. Lezot kategori i enkli biznes kokodmer, telekominikasyon, biznes plonze, lazans bato e servis lasante konpreansiv. Msye Labonte i dir ki sa nouvo sistenm i ekspekte anmenn plis lefikasite e amelyor prosedir dan servis donn license. I en bon desizyon ki Kabinet in pran pour kapab desantraliz en pe sa bann license, met zot dan bann landrwa respektif, kot bann profesyonnel pour deal avek. Mon pa dir ou pour dir SLA ti mal zer li, nou ti fer li. I zis kekfwa ki ti annan en pti konsern ki petet ler nou pou fer lenspeksyon, nou pa toultan zwenn kanmarad on time pour nou ale, kapab fer li pli vit, pour fasilit lavi bann kliyan ki kapab vin, ki nou dan servis, mon kapab dir. Mon mazinen la, ler i pou sorti avek SLA, pandan sa bann departman konsernen laba, laplikasyon i pou bouz en pe pli vit. Nou kapab war en pe plis laklerte. Me Msye Labonte i dir ki i annan ankor travay ki pe fer avan ki sa sistenm i konplete. Direkter Unit Promosyon Lasante in dir ki hotline 141 ki dimoun i telefonnen pour okenn keksoz ki annan pour fer avek COVID-19 pe mars byen prezan. Msye Georges Madeleine in dir ki Minister Lasante in kapab rezoud problenm resours imen ki ti pe annan sa de dernyen mwan. I pe demann manm piblik pour evite telefonn sa hotline si napa nanryen pour fer avek COVID-19, akoz sa i fer ki laliny i reste okipe pour sa ki vreman bezwen. Sete boner Me ki Minister Lasante ti pibliy en lanons kot i ti pe dir ki son hotline 141 pour bann ka lye avek COVID-19 ti pe reste okipe an vi lakantite call ki ti pe resevwar a sa letan. I ti pe demann dimoun ki zot call pa ti pe ganny anmase pour esey ankor, e ti osi pe diriz zot lo kot pour ganny serten gidans baze lo zot sitiyasyon. A sa letan, Minister Lasante ti'n anonse ki ti annan 2486 ka aktif dan pei. Nenport ki moman ki sa dimoun i santi pour dir i annan keksoz pour fer avek COVID. Par egzanp, dizon i pe rod en rezolisyon pour ganny son exit certificate, letan ki i fini karantenn. Si en dimoun i bezwen, i pe rod en solisyon pour li kapab ganny son sertifika izolasyon. Me an menm tan osi, si sa dimoun, sa ki pli enportan, se ki 141 hotline i osi ede pour sort out bann ka emergency. Par egzanp, dimoun ki dan izolasyon kot zot, zot in ganny demande pour pa sorti se zot. So, zot pa kapab sorti pour zot al kot klinik, zot pa kapab sorti pour zot al kapab rod en rekour pour en problenm lasante. So la en moman kot dimoun i servi One for One, e One for One i ede ansanm avek bann dokter ki pe travay dan Rapid Response Team pour sort out zot problenm lo telefonn direkteman, e si i annan nesesite pour retir zot osi, pour anmenn zot dan nou bann sant kot nou pe donn tretman, then sa i ganny fer tou atraver One for One osi. Msye Madeleine i dir ki serten fwa zot in anmas bann call ki napa nanryen pour fer avek COVID-19, ouswa serten bann call nwizans, sa ki nou apel prank calls. An plis ki sa, laliny 141 ti pe resevwar 200 a 300 call lye avek bann ka COVID-19 par zour. Sa ki nou, nou ti annan en konstrent avek, se ki resours imen pour man hotline. Me selman sa bann problenm in la prezan in ganny rezourd akoz nou'n recruit plis dimoun ankor, nou'n train zot, e la hotline i pe mars vreman byen. Nou annan sifizaman operator online, me selman ankor i annan osi bokou call ki pe antre. So sa bann operator, si an konparezon, dizon ou'n call e tou le trwa operator i lib an konparezon, then i vedir ki tou le trwa operator i annan sa sans pour nenport ki ant sa trwa anmas ou call. Me selman si sa trwa operator i busy e ou call, ou ganny en busy line, recall ankor. Recall ankor, akoz definitivman bann operator i pa fer lontan lo telefonn, akoz zot pa fer bann gran, gran konversasyon avek bann dimoun. Zot annan zis pour zot anmas zot detay ki zot bezwen pour zot kapab fer en referral. E once ki zot in fini fer sa, zot pou koup telefonn e zot pou disponib pour sa lot dimoun ki pe call. Msye Madeleine i dir ki an se moman i annan 14 operater an tou e zot tou zot annan konesans dan swen lasante. One for One, sa bann kalite problenm parler ki ou pe gannyen, parler i bann ka vreman, vreman emergency. Kot pasyan in pass out, dimoun in pass out kot zot, dimoun in ganny bann sentonm vreman sever, pa pe kapab respire. So, ki fer ki pour sa, ou bezwen vreman bann dimoun ki annan en pti pe konesans lo kote medikal. Annefe, nou, nou pe pran bann dimoun ki travay deza dan lasante. Me selman i kapab sekreter, i kapab en clerk, i kapab osi en profesyonnel lasante. Me selman profesyonnel lasante i pa tro fasil la an se moman, parski nou konnen pour dir nou bezwen all hands on deck. Letan ki ariv pour tret bann ka COVID, pour fer tou bann lezot louvraz. So nou, nou pe konsantre plito dimoun ki pe man hotline, ki pe reponn a bann call, se plito bann clerk, bann sekreter. Msye Madeleine i dir ki la ki Minister Lasante in anons nouvo prosedir pour bann dimoun ganny exit certificate apre ki zot in termin karantenn ouswa bann zour an izolasyon, dimoun ki napa email ouswa WhatsApp, zot pou ankor kapab telefonn 141 pour demann apropo zot sertifika ki apre zot a kolekte kot sant kominoter Les Mamelles letan zot ganny apwentman. Kanta bann ki'n deza donn zot email ouswa nimero WhatsApp bann zofisye lasante, zot pa bezwen call 141 pour al kolekte sertifika, me zot pou ganny zot sertifika atraver sistenm elektronik. Zis pour fer rapel ki sa hotline 141 i operasyonnel depi 8 er bomaten ziska 10 er diswar. Si i annan okenn ka irzan apre sa ler, dimoun i kapab telefonn 151 ki nimero direk bann ka dirzans. Bann dokter, ners sorti klinik Grand Anse e lopital Baie Ste Anne Praslin in ganny prezante avek en pannyen sakenn. Sa prezantasyon ti fer yer dan en seremoni kot lopital Baie Ste Anne. Sa bann keksoz in ganny kontribye par laboutik Farish, Msye Frederick Lesperance e osi manm proporsyonnel pour LDS, Doyas Poris, ki'n fer kontribisyon anver sa zes saritab. Se bann manm sorti dan group volonter Baie Ste Anne ki ti prezant sa bann pannyen avek sa bann travayer lasante pour remersye e demontre lapresyasyon lakominote anver sa bann ners e dokter pour zot travay. Sa bann pti gift vouchers i pou benefisye mon bann staff dan en fason ki i pou anmenn en pti pe konfor, akoz dan sa bann letan nou travay en kantite, manrmay pa pe ganny konze. So, ek sa sitiasyon COVID lo Praslin, nou vreman, vreman fatige. So, mon krwar i ava en soulazman pour zot. Mon ti a kontan fer remersye MNA Doyas pour pran sa linisyativ avek komite volontarya isi lo Praslin, avek tou sa ki'n kontribye dan en fason ou en lot pour anmenn sa bann pti gift vouchers isi kot nou. Sa tel donasyon se akoz dan kominote nou a ker pour nou bann nurse, dokter e bann asistan osi. Bann dimoun ki nou kapab dir i pe ede dan sa letan difisil. E nou santi ki nou osi nou bezwen fer en zes pour nou siport sa bann dimoun, akoz nou pe war nou dimoun menm ki pe vin kot zot, e nou menm nou ler nou malad nou raport kot zot. Ek sa letan COVID nou santi ki zot pe travay an plis. Alor pour soulaz zot en pti git, nou'n deside fer sa tel zes. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki lo en tourne dan trwa pei Sant Lerop, yer ti rankontre son omolog Ongrwa, Péter Szijjártó, ki Minis pour Zafer Etranzer Lahongri. Sa rankont ti fer dan lofis Msye Szijjártó, ki pa lwen avek larivyer Danube. Parmi bann size ki zot in diskite, i loportinite lenvestisman direk par bann envestiser Ongrwa isi, e osi labours pour etidyan Seselwa Lahongri. Swivan zot tetatet, le de minis ti osi koz avek reprezantan lapres lokal laba, e pli tar, Minis Radegonde ti osi rankontre en lenvestiser Ongrwa enportan ki pe finaliz en proze touristik Sesel, ki ekspekte parmi bann pli gran proze ki en envestiser Ongrwa i fer dan en pei Lafrik. Msye Radegonde ti osi zwenn avek en group etidyan Seselwa ki pe fer letid dan domenn medikal Lahongri. I pou termin son tourne dan le trwa pei avek en vizit travay 2 zour Lakrwasi. I pe akonpannyen par sarze dafer Sesel kot lanbasad Sesel Paris, Msye Ralph Agrippine, e zot toulede zot ti form parti delegasyon prezidansyel dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti pe partisip dan senkyenm edisyon Some Mondyal Lotris ki ti pe fer dan kapital sa pei, Vienne, pli boner sa semenn. Rezilta Mars Million ki fek tire la aswar, Star Prize 1.5 milyon roupi in al pour tiket 09159 pour Msye Steve Kambata, bwat postal 679, e premye pri 1 milyon roupi in al pour G Amédée Lugnol, ki annan tiket nimero 21343. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonswar.